Lorsque j'ai donné l'exercice à mes amis, je ne me doutais pas de la complexité de celui-ci. Pourtant, un sujet si universel. Dans ma tête, je reste bloquée sur l'amour d'amoureux et je ne sais pas comment aborder le sujet. Cet amour-là, il me fait peur. Je lance des recherches internet, je feuillete les pages d'un roman, jusqu'à que je décide de me retrouver avec moi, chose que j'évite le plus possible. Je prends ainsi conscience que j'ai toujours préféré passer des nuits trop courtes où les sentiments étaient ignorés. L'amour est plein de paradoxes et de contresens, et je n'ai jamais vraiment su gérer ça. Pourtant, je me suis battue avec persuasion, on m'a brisée, salie. Et malgré tout ce chaos, j'ai aimé comme je n'ai jamais aimé. Et j'ai de nouveau envie d'aimer. Je ne me suis jamais sentie aussi belle qu'à ce moment-là. Aujourd'hui, j'essaye de m'accepter, mais ce n'est pas très fluctuant. Pourtant, il paraît que l'amour propre est le plus bel amour. Je suis le genre de personne qui ne tombe pas amoureuse à chaque rencontre. Mais lorsque je pense avoir fait la rencontre, je suis totalement passionnée. J'ai toujours été bancale. L'amour a été plus lourd d'un côté que de l'autre. Il a toujours été plus beau quand il était impossible. Il paraît même que l'amour le plus absolu n'est jamais réciproque. Je pense qu'il faut beaucoup de petites solitudes pour arriver à trouver la bonne personne. Mais tout ce qui est possible mérite d'avoir sa chance. Je n'ai jamais été très chanceuse. La première fois, quand on me demande de parler d'amour, je rigole, mais c'est pas un rire qui fait que c'est quelque chose qui rend heureux, c'est un rire qui rend mal à l'aise. Parce que j'ai toujours été très maladroite avec l'amour, que ce soit pour le donner ou pour le recevoir. C'est toujours quelque chose qui m'a gênée parce que on sait jamais si ça va rester et c'est toujours compliqué à gérer. Quand je pense à tous mes amis, ma famille, tous ces gens qui s'aiment, etc., je trouve ça beau, mais je préfère regarder ça de loin parce que j'ai l'impression que j'ai pas ma place dans cette aventure-là. Après, je pense que c'est ce qu'on vit qui nous abîme et que le premier amour marque en fait absolument toutes les prochaines relations et parfois ça abîme. Et je pense que certaines blessures, même des années après, sont tellement profondes qu'on se gâche quelque part en se privant d'aimer. Se priver d'aimer, c'est sûrement la meilleure des solutions pour pas souffrir. Et au final, plus tu te prives, plus tu te rends compte que tu peux vivre sans aimer quelqu'un. Je veux dire, t'es pas obligé d'avoir une histoire d'amour pour être quelqu'un d'accompli. Du coup, tu donnes l'amour différemment à tes amis, etc. Et c'est sûrement quelque chose qui est peut-être plus fort parce que c'est de l'amour passionnel et c'est de l'amour qui passe pas. C'est pas un amour duquel tu peux te lasser. Parce que celui que tu donnes à tes amis, à ta famille, aux gens qui t'entourent, tu sais que il passera pas, tu seras pas remplacé par quelqu'un qui sera mieux que toi, plus joli que toi, plus drôle que toi. Parce que ce soit tes amis ou ta famille, à moins que les choses soient très compliquées, ils te tourneront pas le dos. Et c'est là où je pense que c'est différent avec l'amour. J'ai longtemps cru que l'amour devait ressembler à celui des films à l'eau de rose et des contes de fées. L'amour intense et fusionnel, le cœur palpitant qui te fait perdre confiance, qui te fait sentir comme une petite chose dépendante de ce grand sentiment. Puis j'ai compris que je n'étais pas amoureuse d'une personne, mais que j'étais amoureuse du sentiment amoureux. J'étais devenue accro à l'image que l'autre me renvoyait de moi-même car j'avais oublié de m'aimer en chemin. Si la personne ne m'aimait pas assez, j'en souffrais car je pensais que seuls les autres pouvaient me donner ce qui me manquait. À force de vivre intensément, mon cœur a connu le burn-out. Ce genre de chaos qui ne te laisse plus le choix que de t'aimer pour éviter de laisser une autre personne blesser ton intimité ou ta version si pure de l'amour inconditionnel. Cet amour inconditionnel que j'attendais de mes parents, puis de mes amants. Le jour où j'ai lâché prise sur l'amour et son contrôle, j'ai rencontré l'amour le vrai, celui qui se construit avec le temps, celui où on ne fait plus semblant, celui où on t'aime pour ce que tu es, dans tes qualités comme tes défauts. Puis j'ai eu un enfant, et là j'ai compris que l'amour est encore plus fort que tout ce que j'avais connu. Cet amour m'a réconcilié avec la vie, car l'amour triomphe toujours.